Ааспыт күн Ил Дархан Егор Борисов Москваҕа Интерфакс киин офиһыгар суруналыыстарга пресс-конференция биэрдэ. Манна чоҕу хостуур дьоҕус разрезтарга көһүү, Элгатааҕы баайдаах сири баһылааһын, урбаан эйгэтин сайыннарыы бу барыта Нерюнгри куораты саҥа таһымҥа таһаарыан сөбүн туһунан этилиннэ. Егор Борисов сабаҕалааһын быһыытынан Нерюнгритааҕы разрезка 10 сылга тиийэр чох саппааһа баар, онон билигин саҥа бырайыактары олоххо киллэриигэ үлэлэһэбит диэтэ. Олортон биирдэстэригэр Инаглинскайдааҕы баайдаах сиргэ бастакы вагоннарга чохтору тиэйдилэр. Кэлэр өттүгэр манна биир сыл иһигэр 4000 туоннаттан тахса чоҕу хостуур былаан турар. Итинник баайдаах хас да дьоҕус сирдэри баһылаан, Нерюнгритааҕы разрезка хостонор саҕа кээмэйэ оннунан хаалларар соруктаахпыт диэн Егор Борисов бэлиэтээтэ. Маны тэҥэ Мечел хампаанньа Элгатааҕы баайдаах сири баһылыыр үлэни ыытар, оттон дьон дьарыктаах буолуутун ситиһэр инниттэн республика салалтата предпринимательство эйгэтигэр дьоҕус бизнеһи сайдыытын өйүүр. Аҕыйах сыл иһигэр аҥардас Нерюнгрига технопарка уонна бизнес-инкубатор арылынна диэн Ил Дархан тоһоҕолоон эттэ.